have now breaking news from Giza, Egypt, the site of the famous pyramids. The roof of one of the corridors in the pyramid of Cheops has unfortunately collapsed, causing the death of 3 tourists and their tour guide, an Englishman who was living in the country. After a brief moment of panic, the situation is now under control and the authorities have guaranteed the security of the spot. We'll go there in a second for more details. In the meantime, the identity of the Englishman has been confirmed. His name is... Quando ero piccolo, al 3° o 4° anno delle scuole elementari, avevo un'amica, un'amichetta, che non aveva il papà. Non ricordo se fosse morto o poco presente, ma lei si disperava, ci pensava di continuo, ricordando storie e aneddoti di prima della sua scomparsa. Falsi, con tutta probabilità. E io, insomma, per mettermi in risalto, no? Le dicevo, ma che te ne fai di un padre? È mamma che tiene in piedi casa, non lo vedi? Se anche lui ci fosse, non te ne accorgeresti neanche. E lei, dopo averci pensato un secondo, ah, è vero, anche tu non hai più il papà. L'ha detto la mia mamma. Per me... Pour moi, c'était très facile quand j'étais petite. Mes copines à l'école voulaient être spéciales. Mais malheureusement pour elles, elles avaient toute une mère et un père. Quelle banalité. Non mais c'est vrai quoi, triste du déjà vu. Mon père est médecin, mon père travaillait à la télé, mon père est journaliste. Mon père n'existait pas. Et en plus, tous les gens qui nous connaissaient étaient au courant de l'histoire triste, mais cool, de notre famille. Ou, plus précisément, l'histoire de mon père, de Englishman. Professeur d'anglais qui, après avoir séduit ma mère, est resté avec nous à peu près 6 ans, et puis pouf, s'est évanoui. Comme ça, quelque part en Italie. Il a maintenant une autre femme, un fils. Il figlio. Cela ne te fait rien, toi, de ne pas avoir de papa? Bah non, ça me fait rien. Pourquoi? T'as besoin de ton père, toi? T'es nul, vraiment. Il figlio senza papà. Quante volte l'ho sentito. In realtà ce n'era un altro nella mia classe alle elementari, un altro alle medie e un altro ancora al liceo. Sì, qualche papà era morto e una ragazza, amica mia, non aveva più la mamma, però la mia era una storia che tutti qui conoscevano o ricordavano, perché The Englishman aveva fatto i bagagli dopo circa 7 anni passati con me e mamma, ed era sparito. Chissà dove. Dicevano nei caldi mari del sud, affermando che non avrebbe mai più avuto complicazioni con donne o bambini dovunque fosse andato. Why do I complicate my life with women and children wherever I go? My word, I'll be single and childless for the rest of my life. Molto shakespeariano. E da questa frase e da altre che mise tutte insieme, mamma scoprì che papà era stato con una francese prima di lei, adescata con tutta probabilità agli stessi corsi di lingua serali. History repeating itself. Si sarà fatto mezza Europa, il maniaco. Chissà quante. E io che ho anche imparato l'inglese per lui. E questa povera francese, chissà se lo sa. Devo mettermi in contatto con lei. Ah, cette pauvre femme italienne. Il faut lui dire la vérité. Il faut que je lui écrive une lettre, un message. Il faut qu'elle sache. Et ça, après nous avoir abandonnés toutes les deux. Et avant moi, combien de femmes avant moi? Ah ben non, il était trop jeune. Quel maniaque. Mais quel con. Mais à l'époque, il n'y avait pas d'internet. Non c'era internet all'epoca, era più difficile mettersi in contatto con la gente. Ou Facebook. O Instagram. Instagram. Facebook. Bref, ce n'était pas si facile que ça à l'époque de chercher quelqu'un comme ça qui vivait en autre pays. Et où exactement en Italie? On ne savait pas. De ce fait, maman ne l'a jamais retrouvée, cette pauvre femme italienne, séduite elle aussi aux evening classes des cours d'anglais. Alla fine, mamma si è convinta che l'altra, la francese, si sarebbe arrangiata da sola. Non voleva andare a cercarla e fare gruppo, chissà quante. Si convinse del fatto che le francesi sono toste alla fine, no? Non come noi donne italiane che giochiamo tanto a fare le donne moderne che stanno bene anche da sole e poi cadiamo come pere per il primo
com'era Beautiful Stranger che arriva in città. Che stupida. E ancora, le francesi hanno fatto il 68 e stanno sempre a protestare. Quelle bruciavano i reggiseni in piazza. Ti pare che ha bisogno di me? Elle n'a pas besoin de moi. Les femmes italiennes savent se faire respecter. Elles paraissent si douces et gentilles, mais elles ont du courage et de la passion. C'est beaucoup plus primitif en Italie, tu sais. Et puis qui sait, elle a peut-être tué ton père. Che voglia di... Ou mieux, elle l'a fait tuer. Ma guarda che faccio. Meglio andare con le donne, guarda. Maman. Mamma. Mais si, c'est vrai, la société. Una società di donne ci vorrebbe. Matriarcale. Ecco una bella parola nuova per te. Matriarcale, ça veut dire une société gérée par les femmes pour les femmes. E vedrai tu che certe cose non succederebbero più. Il y en a eu beaucoup, tu sais, dans l'histoire de société matriarcale. Mais ça ne se sait pas. On ne parle pas de ça dans les livres d'histoire à l'école. Et oui, parce que c'est dangereux pour les hommes. Gli uomini che possono fare tutto. Regarde ton père et ce qu'il a fait. Bon, ton père. Est-ce qu'il est ton père? Il l'était. Mais maintenant, il a disparu. Et alors? Eh ben, c'est normal. Normal. Qu'un homme disparaisse comme ça, c'est normal. Je veux que tu t'imagines. Imagine-toi si c'était moi qui t'avais abandonné. Ta mère qui t'aurait abandonné, hein? Ma dico, se fossi stata io a farlo, immaginati la vergogna di una donna, una madre che abbandona i propri figli. Hai capito, no? Scusa. Désolée. Je suis désolée. Mais non, je ne veux pas t'abandonner. C'est que je suis fâchée contre lui et là je dis des choses que... C'era comunque da divertirsi, soprattutto a scuola, dove questa cosa dell'inglese si poteva usare. Tiravo la prof scema a furia di rifiutare la lingua. Come si chiamava? Miss Brown, of course. Ovvio che parlavo the English. He had left it to me. It was his legacy, his inheritance. Some get money, or a house, or a family heirloom. I got a language. Something that I can't give back, something I can't refuse. He would talk a lot. Talk. 7 long years of conversations, father, son. The first words I ever said were in English, and I could understand everything, every little thing. When he lived here, he used to take me out with him to his favorite pub in town. He would sit me next to all his friends and give me coasters to play with. I had a collection by the time he left. And when a coaster fell, one of his friends would pick it up and entertain me for a while. What a lovely baby! What's your name? And what a lovely accent when she speaks. But school was a different thing. I stopped understanding. I pretended not to understand, not to make head or tail of what the teacher told me. I would pronounce things wrong and make all the typical mistakes that drive teachers crazy. Povera prof. E a mamma, che mi impediva di parlare inglese a casa, non importava minimamente che avessi brutti voti in inglese, anzi, se avessi avuto l'indirizzo di papà, gli avrebbe inviato ogni mio compito in classe per rinfacciargli tutto. Once I wrote him a letter and I enclosed a copy of my class test. I wrote, see the mistakes I make in school. It's because you left me. It's because you left us. You have to come to terms with that. Mai spedita. I have hungry. No, I am hungry. I have cold. No, I am cold. I am cold, I am hot, I am hungry, I am thirsty. Dove ci stava am, io mettevo have e la prof. Je me rappelle des cours d'anglais avec Miss Brown. La pauvre. Anglaise, elle aussi. Je connaissais bien l'anglais, oui, mais... He taught me how to speak, you know? When I was little, Mom was working all the time, while he had a lot of free time between his classes at the school. I learned to speak with him. My first words were in English. I must have said Dad, or I'm hungry, or whatever else he taught me. He would talk a lot. Talk. He always had something to say. Here in Paris, he'd meet up with lots of friends from back home, and he'd take me with him all the time.
Most of his friends had no children, but he did. He used to take me to his school and introduce me to all his students. "This is my child," he'd say. That's why I could understand his language, which all my friends had such a hard time with. But school, school was a different kettle of fish. I did it on purpose to speak it with an horrible French accent, making all these terrible mistakes. Je voudrais te voir. I will would liking to see. I must can. No. Two modal verbs, one after the other. You don't do that in English. I can go or I must go. Which one? La pauvre Miss Brown. She couldn't understand why I did that. No. Will or would, shall or should. I live with your mother or I live with my mother? Come on, possessive adjectives. He has left us when I was 6 or he left us when I was 6. Come on, are you 6 years old now? Past time is past simple. My mother has had other men. At last, that's correct, but I'm not sure we want to know that. The mother, the father, the son. The daughter in the house. I go, you go, he goes. The past of go is went, I went, you went, he went. The cat is on the table. The cat is on the table. On the table? In the table. No, the cat is on the table. No, not the cat. The cat. The pen. The pen is on the table. Ah oui, bon, c'est vrai, le stylo. Ma scusi, il gatto? I don't care about the bloody cat. And stop translating. If you translate, It won't stay with you. He used to say that. Povera prof, non mi sopportava più. Jusqu'à l'exaspération. Mais c'était pas contre elle, hein. Enfin, je crois. Non era che avessi qualcosa contro di lei? Non credo. Le mani nei capelli. Main dans les cheveux. I don't get it! I don't get it! Please send you father English! Moi, je n'ai pas de père, madame. Io non ho un padre, prof. When I die, I would like to have my body cut in half. One half I'd like to rest with my son, and one half I'd like to rest with my daughter. Look at your window, I can see his light. The weekend sparkle in my land, and I don't tell your poor boy, you're gonna go through in fright. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but I think he's blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He told us not to blow it, 'cause you know it's all worthwhile. Tell me, let the children lose it, let the children lose it, let all the children boogie. Starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but I think he's blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He told us not to blow it, 'cause you know it's all worthwhile. Tell me, let the children lose it, let the children use it, let all the children boogie.